Parokianu sira Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora simu ona mate-isin Padre Domingos Maubere husi família Letefoho nia liman. Maski loron manas, rai-rahun suar, parokianu husi Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora hakat ona ba fatin konsentrasaun hodi hein Amu Domingos Maubere nia mate-isin. Amu Domingos nia mate-isin translada hikas husi família matebian nian iha Letefoho mai Dili, iha tuku 1 oras Timor-Leste. Maibé komisaun organizadora no parokianu sira konsentra hamutuk ona iha Ponte Kuluhun nian, hahú husi tuku 12 oras Timor-Leste, no balun forma tuir dalan hodi kari ai-funan to'o iha igreja nia oin. Iha konsentrasaun ne'e sarani reza, hananu, no balun tanis no lelir, simu matebian Amu Domingos Maubere nia isin ne'ebé to'o iha sira-nia leet. Hafoin hasa'e tiha omenajen, reza, hananu, sarani sira kontinua halo prosesaun hodi akompaña Amu nia isin ne'ebé hatoba iha konjeladór ne'e, hodi kontinua translada ba igreja Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, hodi kontinua ho selebra misa hamutuk, hodi reza ba Amu Domingos nia klamar, atu bele hakmatek iha Maromak nia kadunan santu. Tuir oráriu mate-isin Amu Domingos Maubere sei hela iha Parókia Becora durante kalan rua, hahú husi sábadu, domingu kalan, no sarani sira iha Dioseze Dili, Baucau no Maliana sei bá halo orasaun no fó omenajen ikus. Mate-isin Amu Domingos Maubere nian sei translada ba iha Parókia Sé Katedrál Dili, iha segunda-feira dadeer, hodi hala'o selebrasaun misa molok ba halot iha Semitériu dos Padres iha Maloa Ailok Laran. Ekipa kobertura, GMN.